Hello guys, this is Donuram Yakcho. Nrao joto no phai kaham aini YouTube channel so, aini Phrung Kaham YouTube channel so. Bo Phrung Kaham YouTube channel se khe aini channel sta se. Bo no tini sa ang create khe ou, tini 4 April 2020, tini ni channel ang bo aini channel so snam ou. Bo aini channel ma snammo khe bo se, mani bo panda ang bo Phrung Kaham channel no ma snam hing khe, je technology ni, technology bai krunglaimo samung rao no tui ye, je online, offline and mobile application apps ni samung rao no tui ye, je chung silaimaimo jat, runglaimaimo jat hing ye, joto keha ni knowledge no pho tre keha no rilaimaimo jat khelai yag nai ni baoh panda wo khe se tini yo bo ang Phrung Kaham YouTube channel no create khe ou. Bo channel ni deing yo nrao no je ang simo rungmo jora wo, je aini talent tongmo jora wo ang nrao no aini knowledge share khe phlai ye tongnai Phrung Kaham YouTube channel ni deing yo. Phrung Kaham hingmo ni khe, Phrung Kaham hingmo ni meaning khe English bai good teaching hingmo klái ou. Mane, phrungnai kaham. Khe abo dei aini channel pho Phrung Kaham channel hing ye Kaubru bai ang toing ou. Bo Phrung Kaham YouTube channel ni deing yo no, je ang simo rungmo jora wo, tini ni channel ang nrao bai share khe phlai tongnai. Khe aini YouTube wo ang videos rao jouh ha ni update khe phlai ni choung nai. Mai ya hing pho saptaha ni videos keha kenoi rao. Abo dei khe ang continuously ang jepho khe phlai ye tongnai. Khe nrao joto nangkhruh ye tong di bo Phrung Kaham YouTube channel no. Phrung Kaham YouTube channel no nrao je thing zaga tong pho no support bai khe, subscribe, like, comment, share abo dei rao khe khruh ye nrao je thing zaga tong pho help khe khruh ye tong di. Khe at least, help jora subscribe rao, likes, comment, share rao bai jora help khe phi pho, chung YouTubers rao pho tre chini khabahchamo phai ou. Hing khe chung tre samung tangnai pho chung khabahcha ou. Are khe chung joto si ou, without benefits wo chung samung tang ni le joto se sleh ou. Mane jeba samung wo pho chung maha pho maimo kroima ni le chung keha pho samung le tangchu nai ya. Nrao pho no tangchu ya nai, khe chung pho no tangchu ya nai. Khe abo ni baoh panda wo, chung nrao thing yo nangkhruhma maimo khe, nrao ni like, comment, share, abo dei nrao ni kaham kaham comments khe mungma rao, nrao ni kaham kaham kau kchaihmungma rao, abo dei rao no chini help maimo ha. Khe nrao no chung help rimo khebu je chini simo rungmo no chung je thing zaga tong pho nrao no share khe ye tong ou, nrao no ri ye tong ou, hoih ye tong ou. Khe abo no nrao ni thing yo pho helpful ong khna hing ye ma choungphi ou. Khe abo dei no tini yo bo videos ni deing yo ang nrao bai main topic salai naima kau khe bo se, aini channel sta ba, tini no channel pho khulao nai, tini khe tini no bo videos no pho ang snam nai, bo topics no tui ye pho ang snam nai. Tini ni main topics ang nrao bai kau salai naima, nrao bai share khe naima khe bo se, Mall 91 apps hing ye nrao joto khna khna, Mall 91 apps hing ye. Mall 91, bo khe keha India ha ni, chini India ha ni dukan se. Kau wo, Amazon, Flipkart, abo dei khe rao bangma shopping apps, website tong ou. Khe abo dei khe keha bo Mall 91 apps pho, bo pho keha abo dei jat apps se. Nung shopping khe mai ou aboro nching yo, khe nung aboro nching yo income khe mai ou, aboro nching yo nung bangma tre benefits bangma tong ou, step ma tre benefits tong ou, abo no bangma step by step khe ye si ye tangmai khe bangma chung aro nching yo samung tang naima tong ou. Khe abo ni baoh panda no tini yo bo videos ni deing yo ang nrao no kaham khe sa ye khnari nai. A to Z kaham khe Mall 91 apps no tui ye, Mall 91 apps ni khe joto je si yag naima, rung yag naima tongmo joto no tui ye, kaham khe srai prai no ang raisamo nching yo kathaoh ya jora kaham khe sa ye khnari nai. Nrao video no ekdom sapho skip ta khe di. Skip khe mani, sapho tang ya mani, video no tang ya mani khe nai di. Khe video no tang ye nai ha sing khe, nrao mistake ongmai ou yakgu wo. Step keha mistake ong khe, nrao ni krungha suh wo khaukchimo tong thanngmai ou. Khe abo ni baoh panda wo videos no tang ya mani khe kaham khe nailai di, sa khalau ye jrom se souh ye nai di, videos laumai ou sa le, mai khe joto no tui ye sanai ba, sa sa step step mate, step mate samung hing pho no, pah no tui ye bo ni sa, bo ni sa khe sanai hing khe, mane videos lau thanngmai ou. Hing khe sa le, kau sanai pho no bang thanng ou. Khe abo ni baoh panda nrao videos no tang ya mani nai di, videos tang ye nai ha sing khe bchimai ya ong ano, bchimai ya mani samung tang khe nrao ni khaukchimo souhphai nai. Hing khe jeba samung wo se chung without understanding yo samung tang khe, bchimo kroima ni yo samung tang khe, chini khaukchimo tong ou. Khe abo chung joto bchi ye tong ou. Khe abo ni baoh panda no nrao no ang request khe ou. Akhe joto takhum khurao no nrao no kau kchaih ou. Joto uaingsouh ye aini channel no subscribe khe ni ta pau di. Khe share khe ni ta pau di. Khe nrao ni je kau kchaih mchumo rao tong ha sing khe, nrao Phrung Kaham channel bai krunglai ni mchu ha sing khe, tola wo, YouTube ni tola wo description ri ye tong ou, link ri ye tong ou. Abo dei khe, email, Gmail ang ri nai aini description no. Aini Gmail dei khe nrao krunglai mai nai, Phrung Kaham YouTube channels bai contact khe mai nai, aini contact number rao ri ye tong nai. Nrao ni, akhe abo ni khuiphi ye YouTube channels ni tola bo nrao videos nai ye tongmo ni tola bo thanngkhlai ye comments wo nrao thanng ye nrao ni je kau kchaih mchumo, nrao kma no kchaih mchu, tre kma jama ni no tui ye videos rao snam khe, kma jama ni knowledge no tui ye chung videos rao share khelai khe ham. Abo dei rao no nrao bu ang no kau kchaih khruhmai ou. Khe abo ni baoh panda no joto uaingsouh ye nrao ni jeba nangmo pho nrao pho share khe di, khe chung pho no je chung simo rungmo jora chung YouTubers rao pho nrao no share khe ni choung ye tong ou, uaingsouh ye tong ou. Khe taoh tre waiha lastly nrao no finally request ma khe phi ou. Aini request khe bo se, nrao videos no uaingsouh ye tang ye mani nai di, videos launai sa le, arpho khalau ye jrom saisouh ye nai di. Nai hing khe, nrao mchi souh ya, je ang phrungmo tips, mistake khe hing khe je ang phrungmo step to step nrao process khe ya, mane samung tang ya ha sing khe, nrao yakgu khe mistake ongmai ou, nrao samung tang kromai ou. Arphuh khe nrao no kmai nai, tola comments wo thanngkhlai ye, nrao no ja ja saphi nai. Fraud pho, kauphi sam pho, kma pho nrao abo dei rao sa nai, nrao samung chari mai ya hing khe. Khe nrao jodi sa yag nai klái pho no aini masuh points mistake rao tong khe le nrao bai je ja sa pho no ang kose ou, ang agree ong ou, nrao je ja sa pho ang nrao no gingsa mai nai ya, khe maha pho no ang nrao no sa ni ma kroi. But aini maha khaukchuimo, aini maha kromo kroi, aini maha kauphi kroima ni le nrao uaingsouh ye bad comments rao ta khelai di. Khe always nrao aini videos kaham kaham, real, mane truth videos rao, jepho khathoimaimo jat, kaugboi jat videos rao no hing ye nrao uang khe si ya sing khe, srai khe si ya sing khe, nrao always good comments, like, subscribe, shares khe ni ta pau di. Khe bo suh no nrao no ang kau kchaih nai, khe phai di taoh wo tini yo main topic salai ni man dei yo, chung Mall 91 apps no tui ye brekhe samung tang nai, akhe brekhe sign up khe nai, brekhe join khe nai, abo dei hing khe brekhe tre income khe nai, abo dei gbangma step step samung rao no step by step chung silai gra na. Ta phai di khe taoh wo chung tre somoi no chung khuilai ya mani, asuh tre chini somoi no khui ya mani chung taoh wo je chini nangmo samung wo direct chung taoh wo Mall 91 apps wo thanng ye aro wo brekhe samung tang nai chung taoh wo nailai nai. Mall 91 apps no chung brekhe lakhouh nai hing khe, brekhe download ye la nai hing khe, chung kma ma khe nai, skangther wo chung kma ma khe nai, chini mobile bsing yo Play Store hing ye keha application apps tong ou, joto ni mobile wo tong ou, je smartphone use khenai rao ni thing yo le, joto ni thing yo bo Play Store apps hingmo le tongnai hing ye ang asa khe ou. Khe bo Play Store apps hingmo wo, chung bo Play Store wo skang ma thanng nai. Hing khe Play Store wo thanng nai, Play Store wo thanngpaimo ni yakgu wo khe, sahka wo search box tong ou, bo soi ye rtuhnaima tong ou, aini photo baihkhouh ye tong ou, abo ni bremo bo search box, search for apps, and abo dei khe soi ye tong ou, nrao pho nai ye nuh tong khna. Hing khe aboro click khe di, click khe khe, bodei khe phai nai, hing khe nung mtuima application, mtuima apps no nung lamchu, abo ni mmung soi ye chung ma rtuh nai. Hing khe tini yo chung lanaima khe Mall 91 apps no se la nai, Mall 91 apps no se download khouh ye la nai. Hing khe Mall 91 apps no lanai ha sing khe chung Mall 91 search ma khe nai. Hing khe Mall 91 phai di, taoh chung search khe na soi ye, MALL 91. Mall 91 hing ye soi ha. Hing khe tola wo phaikhopsa dei khe bo search tools tong ou, bo rtuhnaima manoi se, search tools hing ou. Khe bo phaikhopsa dei khe naima wo se di, bo cross ni tola, bo X marka ni tola wo, bo search tools tong ou. Phaikhopsa dei khe naima wo se di, hing khe search ong nai. Search ongpaimo ni yakgu khe nai di, bodei khe direct apps phai ha. Boro aini thing yo, Mall 91, Money 91 hing ye bo apps show khe phai ha, screen no, display wo show khe phai ha. Hing khe, taoh boro option open hing ye tong ou. Hing khe bono open hingmo khe, bo aini thing khe open phnuh ou, bo khe tma ni bo panda khe aini khe skang ni ching yo bo application no ang download pai ye, already ang bono use khe ye tong ou. Khe abo ni bo panda aini phone no bo application already install tong ou. Abo ni bo panda boro open hing ye tong ou. Hing khe je nrao phai kta, je nrao bo application no use khe ya khoro je kta kta rao ni bo panda, new users rao ni bo panda khe bo Mall 91 hing soi ye search khe paimo ni yakgu wo boro install hing ye bo open zaga wo install hing ye tongnai. INSTALL, install hing ye tongnai. Install hingmo zaga wo nrao click khe di. Hing khe install hingmo zaga wo nrao click khe khe, aboro wo automatically download ongnaima start ong thanng nai, start ong khe download complete ongpai khe, nrao ni bodei khe nrao pho install complete download ong ye install complete ongpai khe bodei khe phai nai. Hing khe boro wo open hing ye phai nai, open hingmo zaga wo nrao open khe nai, means, khulo nai abo apps no. Abo apps no khulo ha sing khe, taoh wo open no click khe di, open no click khe pai khe, apps open khe paimo ni yakgu wo khe, bodei khe keha page phai nai. Bodei khe page phai khe nung poila wo tma ma khe nai, select language hing ye tong ou, khe abo no kau nung skang slái ma la nai. Khe kau sláinai ni baoh panda wo select language wo click khe di, aro wo se di, sepai khe aro English de, Hindi de, Assamese de, je nung tini ba language no khasouh abo keha select khe la di. Khe select khe paimo ni yakgu khe tola wo tma tong, enter mobile number hing tong ou, aro wo click khe di, nini mobile number thaichi stao ye ri di. Hing khe nini mobile number thaichi stao pai khe, aro wo brao nung no keha message dei yo OTP hoih nai company rao. Hing khe brao message hoihmo no naisao ye, abo tola wo enter OTP hing ye keha tongnai, bodei khe enter OTP hing ye tongnai. Abo tola wo nini abo message wo je maisaomo abo OTP no stao ye ri di. OTP automatically waiha waisu le detect ong ye thanng ou, khe arphuh no waiha waisu khe nijer detect ong ya ong ou, khe arphuh khe nijer message no je nung no message hoih yagmo abo OTP hoih yagmo abo no kaham khe nai ye, aro enter OTP wo stao ye ri di. Akhe abo pai khe referral code hing ye tong ou, refer code or mobile number hing ye oro sahka wo tong ou, khe abo zaga wo nung refer code mostly nung stao ni nang nai, refer code kroi ong khe nini ma pho benefits kroi ong nai. Hing khe refer code stao di, screen no show ong ye tong ou, YGERICU, abo pho stao mai ou, ong ya khe bo, abo phone number pho ri ye tong ou, aini phone number 6003594792. Abo mano refer code jekunu bo thaini yo je mungha stao di, phone number bo abo capital letter bai ri ye tong ou, paham abo no ri di. Refer code soi thing yo bo ABCD mamthai bai soi ya sing khe, nung boro joto bo paha, bo YGERICU, bo no pah mthai ktor bai khe ma soi nai. Aro zaga wo no mthai steh rao type khe hing khe nini mistake ong ye thanng nai. Are mi kaham khe naichom ye khe di. Khe abo pai khe tola wo terms and condition tick khe di. Agree, right chihno ri di. Khe right khe paimo ni yakgu wo khe tola wo next hing ye tong ou. Khe aro next wo press khe di. Next wo se di. Next wo se pai khe bodei khe ye keha page phaiphi nai. Bodei khe keha ads nainaima brao ri nai, ads ri pai khe, abo ads no nung bo video no, tola video nai tong ou, bo play button tong ou, abo play khe nai ni hing khe naimai ou, khe nung naimchi ong ha sing khe, o sahka corner wo cross marka tong ou, cross marka wo se hoih di, cross marka wo se khe back ong thanng nai, back ong pai khe, bodei khe uchih page phaiphi nai, bo page no khe, boro khe tma hing sa enable location. Poila wo nung bo no location thirma khe gra nai. Nung mtui zaga tong hing khe, a location thir khe nai bo panda wo bo right chihno keha, cross chihno keha tong ou. Abo kenima wo cross wo se ya mani right wo se di. Right wo se khe aro permission sai nai, permission sai khe allow khe di. Allow khe pai khe automatically nini location enable ong thanng nai. Hing khe location enable ong paimo ni yakgu wo nini samung tre maha tong ou, profile update ma khe nai. Profile update khe nai ni bo panda wo khe sahka wo tong ou, abo right cross ong naima ni sahka wo jang Hindi bai soi tong ou, khrang khe naima wo pura karo hing ye. Hing khe pura karo hingmo wo click khe di. Pura karo hingmo wo se khe, nung keha uchih new page mai nai, aro page wo tinang nai bo page wo. Bo page wo souhphai khe, nung tma ma khe nai nini profile update ma khe nai. Skang bo nini je boro details tongmo bo no fill up ma khe nai. Abo poila wo nini photo upload ma khe nai, photo upload khe nai bo panda wo bo pencil marka steh khe tong ou. Abo pencil marka steh naima wo click khe di, click khe khe aro option phai nung gallery ni ching, file ching, bukti ching nung photo lakhouh ye je nini toingchumo mote nung lakhouh ye photo upload khe mai ou nini profile wo. Hing khe abo pai khe nickname tong ou. Nickname wo khe je nini mung je maha souh ri di, je nung khasouhmo dei toimai ou nickname wo le. Khe abo ni tola wo tong ou first name, last name. Name wo nini original mung toing di. For example, Ranjit Kumar ong khe Ranjit Kumar first name wo soi di, hing khe last name wo Reang khe Reang soi di, Chakma khe Chakma soi di, Debbarma khe Debbarma soi di. Hing khe abo pai khe tola wo year, month, day hing ye tong ou. Date of birth nini achaimo sal tal borsi soi naima tong ou. Year hingmo zaga wo click khe di, year hingmo zaga click khe khe nung bukti borsi wo achai, 1998 de, 1997 de, option select khe di. Abo ni tal wo select khe di, month wo click khe ye, month wo select khe di, bsa month wo bukti tal wo achai, abo ni day, DAY day hing tong ou. Bo no kaham khe ye, bukti sal wo nung achai khe ye click khe di. Hing khe abo ni tola gender hing tong phi ou keha, kla de broi de select khe naima. Khe gender wo click khe khe nung kla ong khe bo male wo click khe di, broi ong khe bo female wo click khe di. Hing khe male female abo nai ye nung click khe pai khe, gender click khe pai khe tola pin code hing tong ou. Pin code zaga wo khe nrao ni area pin code no stao di. Jan jan ni area pin code tong ou, ba postal pin code pho hing ou. For example, 799270, 799269, abo dei khe joto ni zaga wo pin code tong ou, hing khe jan jan ni pin code no nrao nai ye stao di. Hing khe abo ni tola wo tong ou city. City yo khe nrao nung mtui para tong, mtui zaga tong, nrao ni sampha sandi yo tongnai je para keha city town popular naima ni mung no, city yo se ye click khe ye aro soi ye search khe ye nrao ni abo city location bai khe abo nrao ni city no select khe ye tui di. Hing khe select khe pai khe, city select khe pai khe tola occupation hing ye tong ou. Occupation khe nung tma samung tang ye tong. Hing khe je nung tma samung tang ye tong, aro occupation no select khe khe aro gbangma phai nai, student de, unemployed de, self employment de, businessman de, abo dei khe gbangma option phai nai. Khe aboro ni bsing yo je keha nung select khe di. Je nini mchumo dei, je maha select khe ye no khe di. Hing khe select khe pai khe tola wo last wo tma tong, save hing ye tong ou, bo khrang khe tola wo line tring khe khrang khe save hing ye tong ou. Abo save hingmo zaga wo nung press khe ni nang nai. Save hingmo zaga wo se ye nini profile no complete khe ni nang nai, ba nini profile update ong ni nang nai. Hing khe save hingmo se pai khe nini profile bo complete thanng nai, profile update ong pai thanng khe nini profile update khe paimo ni yakgu wo khe, bodei khe nrao, bodei ma page wo nrao souhphai nai, bo page wo souhphai nai, bodei khe nrao thing yo screenshot khe nai. Hing khe bodei khe khe, taoh khe chung tma ma khe nai, bo apps ni samung khe, tola wo scroll down khe di, salboi yo scratch card check khe naima tong ou, bo apps ni bsing yo scratch card nai di, bo aini account wo taoh ang hahphai ha, 2 tarik, 2 April wo scratch card ang khuhmo bo mai ou. Hing khe tre abo dei khe gbangma salboi yo waiha scratch card khruh naima tong ou. Hing khe bo scratch card no at least chung salboi waiha bo apps wo hah ye chung bo no khuh khuh ye check ma khe nai, khuh ye ma la nai. Hing khe tre keha tong ou lottery. Lottery 91 hing ye tong ou, bo Hindi bai se tong ou lottery 91 hing ye. Hing khe boro wo chung click khe ye bo no pho sal waiha ma nai nai. Sal waiha boro mthingma tong ou, aini to tini ni already ang bo no spin khe pai ha. Khe aini bo chance kroi kha taoh wo. Nrao nai nuh tong khna sahka wo, gonta, minute, second chole tong ou. Bo gonta, minute katha ya khe aini tre chance mai ya. Hing khe nrao pho abo dei, salboi yo waiha, bo lottery no waiha check khe di, lottery waiha check khe ye mthing ye, aro mthing pai khe scratch card mai nai, scratch card mai khe aro khuh ye nai di kma mai. Waiha waisu khe bo rang mai ou, waiha waisu khe bo shopping khe na points mai ou, akhe waiha waisu khe bo shopping discount offer mai ou. Abo dei khe lottery yo dal dal tong ou, hing khe scratch card wo pho no arno, waiha waisu khe, nrao nai nuh tong khna, 2 tarik April wo ang bo mai ou, 2 tarik April wo khe, 0.009 rupees, poisa mai ou, 2 poisa mai ou, bo scratch card khuhmo. Hing khe abo ni 8 tarik, 3 tarik wo nai di, 3 April wo naiphi di, 0.08 maiphi ou. Abo ni 7 April, sorry, 4 April wo shopping points 7 poisa maiphi ou, 7 coins. Khe bodei khe chung salboi bo apps wo hah ye, salboi waiha jora wo chung just bono 1-2 minutes chung somoi spend khe ye bo apps ni baoh panda chung bono check kheplai ma tongnai. Check kheplai tong sing khe nung pho no active tongnai, akhe nini pho no income tongnai. Hing khe bo apps ni deing yo chung bangma tong ou, tre income khe naima, income bang brekhe khe nai. Bo to just salboi ni checking khe naima no jeta wo sa thanngmo to nrao no sa ye khnari mi se, nrao no sa ye phnuh mi se. Hing khe chini main samung bo apps ni deing yo tma tma khe mai. Bo apps ni deing yo chung nung mchu ha sing khe bo apps ni deing yo shopping bu khe mai ou. Shopping khe nai ha sing khe tma khe nai no, Mall 91 hing ye boro tong ou, tola wo nai nuh tong khna, Mall 91 hing ye, home ni laibi ye Mall 91 hing ye tong ou. Mall 91 no thanng di. Mall 91 no nung hah ha sing khe, Mall 91 no hahpai khe boro gbangma products phai nai, boro manoi gbangma dal dal phai nai. Hing khe boro manoi ni bsing yo je nung choice tong ha hing khe nini je khasouhmo tong ha sing khe nung boro ni ching bo manoi pai ye lamai ou. Means, for example, taoh wo, ang manoi keha, for example, nrao no phnuh nai. Taoh wo ang nrao no keha khe ye phnuh nai, brekhe ye manoi purchase khe nai boro ni ching yo. Khe nai di, for example, ang taoh bo Control D Digital hingmo bo 154 rupees ri tong ou, 249 mani 154 wo ri tong ou. Khe bo mano ang taoh wo khe ye phnuh nai, brekhe manoi pai nai. Khe boro click khe ha, click khe paimo ni yakgu wo khe tola wo buy now hing ye tong ou. Khe bo buy now, buy now hingmo wo se di. Buy now hingmo wo click khe nai. Click khe pai khe, bodei khe page phai nai. Bo page wo khe kma khe nai, add new address hing ye tong ou. Add new address hingmo wo nung click ma khe nai. Akhe nung boro wo je boro details tongmo fill up ma khe nai. Poila wo nai di, full name, boro nini pura mmung soi di hing ye sa ou, write your full name here. Hing khe boro nung ma soi nai nini mmung boi, boro ma soi nai nini mmung. Hing khe second no tong ou mobile number, nini mobile number ma ri nai boro wo. Nini mobile number boro ma se nai. For example, 6003594792. Khe bodei khe ma khe nai khe pin code. Pin code hing khe nung mtui zaga wo nung bo manoi no lasomchu, aboro ni pin code ma ri nai. For example, nung Guwahati yo tong ha, Bangalore wo tong ha, Chennai yo tong ha, ba para wo tong ha. Abo dei ha sing khe nung Bangalore tong khe, nung tongmo Bangalore ni pin code bsa ha, nung tongmo address, nini samo kma, location tong kma tong, abo no nung check khe ye fill up ma khe nai, aro ni pin code ma ri nai. Hing khe boro pin code ri nai, for example, 799269. Bodei khe juda juda pin code le ongmai ou, nrao je mtui address wo la nai, aboro ni hisab wo se pin code phai ou. Hing khe bodei khe khe nai, bo just ang no for example phnuh nai man baoh ye, nrao no mchiri nai baoh ye sa khe phnuh mi se. Hing khe boro full address tong ou, mane nini address pura sa di, nini address pura chung no hoih di hing ye boro tong ou. Hing khe boro click khe di, click khe khe boro soi ou flat, house number, building, building company, abo dei khe tong ou gbangma mmung. Khe boro wo nini address nung ma khe nai. Nung nini address fill up ma khe nai boro. Boro nung ma khe nai kau wo, nung, for example, rom di, nung Bangalore tong ha, ba Guwahati tong ha, Guwahati yo tong ha sing khe, Guwahati majama mjang jila wo tong nung, abo ma soi nai. For example, ang soi ye phnuh nai, Guwahati, Ahamgaon, Ahamgaon, Friends Colony, Friends Colony. Akhe abo bai samo tongmo, school de tong, hospital de tong, abo ni mmung pho nung ri ye toingmai ou. Khe Friends Colony ni yakgu wo ang boro soi nai, nearby, nearby Delhi, sorry, khoma khe di, sa back dei thanng ha. Nearby Delhi Public School, PUBLI Public School. Bodei khe khe ou, khe bodei khe ye chung khe nai. Hing khe boro post office, post office le mtuima, abo automatically phai thanng nai, nung bo pin code se tui ha sing khe, bo pin code ang aro aini Tripura ni, jang chini Jampui ni bo pin code no ri tui mi se 799269, abo ni bo panda boro Jampuri hing baihkhouh tong ou. Actually bo net wo ni sabo mistake ong khna, chini Jampui se bo. Hing khe city bodei khe phai tong ou, paha automatically tre le ong ye thanng ou. Pin code dabai ha hing khe, pin code nung boro thik lagai ha hing khe, jang tola wo nung khe tong ni nang ya. Boro automatically phai thanng nai, buktui state ni pin code, buktui city ni, buktui post office, buktui police station ni already phai ye thanng nai. Hing khe abo khe pai khe, boro landmark, landmark nung soimchu khe soimai ou, ba soi ya pho no ong ou, optional se bo, nung soi ya pho no choli ou. Khe pai khe nung add address ma khe nai. Add address khe nai, add address wo click khe nai. Add address wo click khe pai ha, nai di, boro phai thanng ha details. Guwahati, Ahamgaon, Friends Colony, bodei khe phai thanng ha, bo just for example se. Ang tini nrao no manoi paikhaoh le phnuh ya, arphuh nrao no just process maha phrung ye ri nai. Hing khe bodei khe ong ha sing khe, taoh wo nung order nao khe mai ou, payment nung direct khe mai ou, cash on delivery not available tong ou taoh wo. Cash on delivery available ha sing khe, je somoi manoi mai sonai arphuh wo nung rang cash ri ye lasong mai ou. Hing khe boro cash on delivery available kroi, not available phnuh ye tong ou. Abo ni baoh panda tma ma khe nai, chung manoi lanai khe nung direct skang payment ma khe nai. Payment khe nai khe boro option tong ou gbangma, Paytm payment khe mai ou, debit card or net banking ching yo khe mai ou nung, nini ATM card ching yo pho no rang hoih ma tang khe mai ou, paid khe mai ou, khe Paytm tong khe Paytm ching pho khe mai ou. Nung Paytm joi khe nai khe Paytm payment account no khe di, click khe di, select khe di, khe select khe pai khe tola wo order now hing ye tong ou. Order now hingmo wo click khe di. Order now click khe pai khe boro kmai sa, Due to the lockdown across the country, your order will be packed only after April 15. Boro sa tong ou, 10 ba 15 din pore yo deliver confirm khe nai ye. Tma hing khe chung joto si tong taoh corona virus ong ye tong ou. Abo ni baoh panda wo lockdown choli ye tong ou. Abo ni baoh panda wo 15 tarik ni, 15 tarik la ye 15 date, 15 April ni ching yo ya khe bo manoi deliver ongnaima possible ong ya, ba order koi keha ni pho confirm khe mai ya. Boro brao sa ye tong ou. Hing khe boro nung agree ong khe agree kau kroi, 15 din pore pho ang mai khe kau kroi hing khe nung yes khe di, yes kau kroi, kau kroi hing khe yes khe di. Hing khe bodei khe phai ou. Khe pai khe taoh khe phai ha nung rang paid khe naima. Nini manoi ni dam sa ha, abo ni mote yo nung rang paid ma khe nai, Paytm ching khe Paytm ha. Boro wo phai nai, automatically phai thanng nai. Nini Paytm number se naima phai thanng nai. Paytm number se nai, 6003594792, bo just for example se. Khe 6003594792, bodei khe nrao ni Paytm tongnai joto ni number. Khe Paytm number se asing khe, se paimo ni yakgu wo khe tola wo proceed hing ye keha option tong ou. Khe bo proceed hingmo wo boro nrao click khe nai. Khe taoh ang nrao no click khe le phnuh si ya, tma hing khe ang bai khe ya bo panda wo. Proceed click khe nai. Proceed wo se asing khe nai di, boro OTP keha phai nai. OTP phai ha nai di, nrao screen wo nai nuh khna 779410. Bo no copy khe nai, copy khe ye boro ang dabai ha. 779410 khe nai. Hing khe OTP staopaimo ni yakgu wo verify khe nai. Verify khe pai khe, verify wo click khe ha. Verify wo click khe ha nai di. Paytm Payments Bank wo aini rang kroi, only 1 rupees chouh tong ou, abo ni baoh ye balance available ong ya, abo ni baoh ye aini payment success ong ya. Hing khe nrao ni rang tong ha sing khe bodei khe nrao boro ni ching yo purchase khe lamai ou. Nrao boro ni ching yo shopping khe mai ou. Khe tini yo nrao no shopping khe kau le phnuh ya, ang just process nrao no phrungpai ri ha, nrao bo je ang phrungmo ni mote yo nrao follow khe khe, nrao boro ni ching yo shopping khe thing yo pho kuno maha problem pho kroi nai, nrao ni khaukchuimo maha pho tongnai ya. Hing khe phai di taoh wo tre nailai phigra na, boro apps ni bsing yo tma tma tre benefits tong, tma tma chung khe mai bo apps bai. Hing khe shopping khe naima ni taoh nrao no sapai ha, brekhe brekhe khe nai, khe abo dei khe khe la di. Hing khe taoh khe chung brekhe ye tre income bari ri nai, chung chini network brekhe snam nai, chung abo no taoh wo nailai phi nai. Network snamnai ni baoh panda wo chung kma ma khe nai. My network wo three dot tong ou, bo home tong ou. Home hingmo ni jang corner wo bo three dot tong ou, being being khe waphrih kongtham bera ong tong ou. Boro click khe di. Click khemo ni yakgu wo khe my network hing ye tong ou. My network hingmo click khe di. My network hingmo ni, hingmo click khe sing khe, nai di boro wo nini refer code, nini code number boro tong ou. Bo to aini code number se YGERICU. Hing khe nrao ni phone no join ong pai khe bodei khe nrao pho refer code phai nai, nrao pho refer code mai nai. Hing khe abo nini refer code no nung boro your unique code tap to copy hing ye soi tong ou. Boro nung boro tap khe khe bo nini refer code copy nai. Copy hing khe nung je nini friend je brouh no pho nung share khe mai ou, WhatsApp, Messenger, Facebook, joto, je thing zaga pho nung bo nini refer code no share khe mai ou. Hing khe bo tola wo nai di, network earning, orders earning, network products, abo dei khe tong ou. Hing khe boro tongmo se ajke kma, taoh wo nai di, nrao nai nuh tong khna, aini level 1 wo tin jona brouh tong ou, level 2 wo noi jona tong ou, level 3 yo dui jona tong ou. Khe bodei khe nrao pho snam ye la sing khe network snam khe nrao pho bodei khe level so khe nai, level wo brouh so khe nai. Hing khe je brouh bangmo ruh wo se nrao ni income pho ong nai. Hing khe brouh ni sa wo phai ou boro wo. Nrao nai nuh tong khna, aini wallet balance 9.18 poisa tong ou taoh wo. Khe monthly income 40 rupees so khe tong ou. Khe total withdrawal bo 3 rupees ang already withdraw khe la ha. Khe aini total active members 14 tong ou. Khe bo aini, sorry, bo aini referral code se YGERICU. Nono skang video pho sa ha, skang wo pho sa ye tuibi ha aini refer code, sa nai hing khe nrao joining khe ha sing khe bo refer code no pho stao mai ou. Ong ya khe bo nrao ni friend rao ni ba nrao ni klapa brepa rao ni keha suh ni refer code nono share khe mo khe nrao ni klapa brepa ni refer code pho no stao mai ou. Khe abo pai khe taoh chung kma khe nai. network ni, network no tui ye chung si ha. Taoh khe brekhe chini klahapa brapa no chung share khe nai, brekhe invite khe nai. Chung chini klahapa brapa no share khe nai hing khe, invite khe nai hing khe brekhe ma khe nai. Boro wo nrao nai ye nuh tong khna Hindi bai soi tong ou, share kare hing ye. Hing khe share kare mo click khe nai. Share kare mo click khe khe boro bangma option phai ou. Nung bukti di khe invite khe mchu, WhatsApp di de khe mchu, message di de khe mchu, Facebook di de khe mchu, ba Gmail da, abo dei bangma tre option tong ou. Khe boro ni bsing yo nung je di pho khe mai ou, for example, WhatsApp di khe nai. WhatsApp di khe nai, bodei khe phainai nung sbo no hoih mchu, nini pal rao no nung bodei khe select khe nai, or send button no chung boro click khe nai. Khe boro click khe ha sing khe automatically nini pal thing abo link souh nai. Bung nini link no, nini link wo click khe ye bung abo application no download khe ha sing khe, download khe ye bung join khe ye, join khemo ni somoi yo refer code hing ye bini thing pho tong nai, referral code ni option tong nai, referral code staohnaima referral code ba mobile number hing ye tong nai. Aboro wo nini pal no sa di, bo aini refer code staoh di hing ye nini refer code share ma khe nai. Ba nini mobile number pho hoih mai ou, nini mobile number pho nung ri mai ou. Nini mobile number nini pal no sa ri di, referral code hingmo zaga wo aini mobile number se ye ri di, aini mobile number staoh ye ri di hing ye nung sa ri mai ou. Ong ya khe bo, bodei khe ye nang pho referral code mai nai, taoh bo aini je nang nai ye nuh tongmo dei, bo screen no nai nuh tongmo dei khe YGER ICU. Nang thing pho bodei khe tong nai, refer code alada alada pa ni juda juda tong nai. Khe bodei khe nrao staoh ri ye join khe ri di. Join khe ri khe je nrao ni refer code bai nrao join khe rimo brouh, abo nini member ongphai nai. Hing khe nini downline je nung join khe rimo brouh, abo bung no pho sakhlai ri di. Bung pho kaham khe tre refer khe thou, hing khe kaham khe mchi ri ye ri thou je bung join khe rimo brouh rao no. Abo dei khe refer khe khlai lai, khe khlai lai, khe khlai lai khe ye chung network banglai mai ou. Ba team chini group bang ye thanng mai ou. Hing khe boro nrao nai ye nuh tong khna, bsa level jora chung income khe mai. Boro chung nai nuh tong ou, 15 level jora chung bo apps ni deing yo income khe mai ou. Hing khe taoh chung network wo nai nai, chini network brekhe phai. Nai di, boro 15 level jora tong ou. Khe 15 level jora bo ni income tong ou. Income tong ou, khe boro brekhe nini income growth ong nai. Je nini brouh, nini members bangmo ruh, nini downline bangmo ruh, nini members je bangmo ni mote yo se nini income bo increase ong nai. Khe bono chung bo ni business plan bo nailai nai. Khe business plan phnuh ya khosni skang wo nrao no tre keha ang phnuh nai. Taoh nai di, bo home wo phai di, home three dot wo se di, three dot wo se asing khe, nung je income khemo rang, abo le bukti yo lakho nai, hing khe brekhe mtui yo nai nai hing khe wallet earning hingmo wo phai di, wallet earning hingmo wo click khe di, wallet earning hingmo wo se pai khe bodei khe page phai nai. Nai di boro wo taoh aini currently 9.18 poisa tong ou, taoh wo je aini tongmo hing khe bo rang no le brekhe tuikhouh laphi nai. Income le khe yo chung rang le bro laphi nai ha sing khe. Nai di, tai samo de, three dot wo se di, home wo, bo three dot wo se di corner wo. Hing khe wallet earning wo phai di. Wallet earning wo phai paimo ni yakgu wo, jang, right corner khaoh bai withdraw hing ye tong ou. Nrao withdraw hing ye option nuh khna keha. Khe withdraw hingmo wo click khe di. Withdraw hingmo wo click khe khe, borok maisa, like us, help us earn you more, like us earn you more, give us five stars so that our network increases. Bo brao no rating ri yag nai man khe ye brao request khe ou. Khe bo no taoh wo khe ya kho ang, not now, not now wo khe ha. Khe not now khe khe nai di, bodei khe phai ou, withdraw se paimo ni yakgu khe bodei khe option phai ou. Hing khe boro duita option tong ou. Taoh wo back khe ye nrao no kaham khe sakhnari nai. Nai di, 9.18 poisa taoh wo aini tong ou currently. Currently balance bo apps ni deing yo income phaimo tong ou. Khe bo no brekhe lakho nai, withdraw hingmo option wo thanng di. Withdraw hingmo option thanng khe time phone dei bo phai ou, hing khe bo no skip khe di, not now wo click khe ye, not now wo click khe di. Hing khe boro duita option tong ou. Withdraw without KYC, 20% will be deducted from the withdraw amount as per income tax. Hing khe nai di boro, income tax ni mote yo, income tax, sorkar no income tax sumo ni mote yo 20% no KYC khe ya mani rang lakho hing khe 20% tax ma la nai hing ye sa ou. Hing khe tola wo nai di, withdraw after completing your KYC, 5% will be deducted from the withdraw amount as per income tax. Hing khe boro sa ou, nung KYC, full KYC complete khe pai ha sing khe, nini KYC complete khe pai khe, only 5% brao tax tang ye la nai. Hing khe nung boro je nini choice, nung KYC khe man pho la lamai ou. Nung KYC khe la ni hing khe bo sahka wo click khe di. Hing khe nung KYC khe pai ye complete khe ye 5% chouh se ang le brao no charge ri nai hing khe bo tola ni KYC ma khe nai. Hing khe KYC khe nai ni baoh panda khe kma ma khe nai. Withdraw after completing your KYC hingmo bo, boro tola ni bo second option no se di. Boro click khe di. Boro click khe full KYC khe nai ha sing khe nai di. First of all no, boro ma khe nai nini enter PAN details. Nini PAN card details ma ri nai, boro PAN card se di, 10 khan PAN card number tongnai, joto ni thing yo je PAN card tongnai rao le. Khe nini PAN card no thik khe nai ye, nung kaham khe nai ye boro jate mistake ong ya mo dei khe nung nai ye boro press khe click khe di khe stao di. Khe stao pai khe boro tola wo tong ou upload PAN photo front side. Buskang, PAN card buskang ni photo bu ye, PAN card buskang no nung photo bu ye boro upload ma khe nai. Hing khe upload khe nai ni baoh panda wo nai di, bo front side, bo gallery plus marka phnuh tong ou, boro click khe di. Hing khe click khe khe camera option phai ha. Camera option phai khe camera wo click khe di. Hing khe camera wo click khe paimo ni yakgu wo nai di. Brekhe phai, boro camera phai ou. Hing khe bo camera wo nini PAN card tuikhlai ye buskang ni clear khe sa naichom bu ye, bu pai ye ma tang khe khe di. For example, ang bu phnuh nai, aini PAN card no le bu phnuh ya, arpho ang je no pho no siri nai baoh panda wo keha bu ye phnuh nai. Bodei khe photo bu ha. Bodei khe photo bu ha. Hing khe photo bu pai khe right marka wo, bo right symbol wo click khe di. Right symbol wo click khe nai. Hing khe click khe khe bodei khe nini PAN card crop khe naima nung option mai nai. Khe boro nini PAN card ni mote yo nung crop khe la di. Bsa nini PAN card tor steh aboro crop khe ye, isap khrouh khe nini PAN card no crop khe ye khe di. Khe paimo ni yakgu wo bo done wo khe di. Done hingmo wo click khe di. Done hingmo wo click khe khe nini PAN card upload ong ye thanng nai. Khe upload ongpaimo ni yakgu wo khe PAN card upload ongpai khe, uchih bo tola wo next hing ye tongphi ou. Next option no se di. Next option no se khe, sorry, phnuh tong ou boro, ang PAN card number stao ya ni baoh panda wo. Hing khe next wo se ha sing khe, tre keha nung malai nai option, abo ang sa ye ri sa, nung nang no bo live khe phnuh mai ya pho no. Boro ang PAN card number wo stao ya, hing khe bo KYC khe ya ni baoh panda wo, taoh wo ang nang no paha khe phaoh ye live proof khe phnuh mai ya. Khe arpho ang sa ye ri nai je ang samo ni mote se, nrao thik khe follow khe khe ong nai, khe abo ni mote baih pho baih mi ya. Khe next wo thanng sing khe, tre keha step wo nrao malai nai khe tre keha page wo, aboro khe Aadhaar card number nung ma ri nai, Aadhaar card ni loge yo hing khe photo kangnoi ma ri nai, photo kangnoi ma khe kma kma, buskang ni Aadhaar card no tai, bo PAN card wo bu ye bekhe staoh nai abo samo dei khe, Aadhaar card no pho buskang waiha, ungklau waiha photo bu ye front and back side kenoi ni photo nung upload ma khe nai. Upload khe pai ye aro wo tick marka de, done marka de hing ye keha done symbol de keha phai nai, aboro nung click khe khe nini KYC complete ong ye thanng nai. Hing khe bo khe ong ha KYC complete khe naima ni no tui ye nono sirimo. Hing khe KYC je complete ongpai khe bodei khe phai ou. KYC complete khe pai khe nung rang brekhe lakhouh nai nai di. Boro ang, for example phnuh nai, KYC le khe ya arpho boro khe ha. Khe bodei khe phainai option, bodei khe phai khe boro nung rang bsa tuikhouh nai. For example, boro aini taoh available balance tong ou 9.18 poisa, khe boro ang 9 rupees khe nai. Khe 9 rupees khe khe nung tui de lakhouh mchu, Paytm dei de lakhouh mchu, ba nung UPI dei de la mchu, bank wo de la mchu, abo bangma option tong ou. Khe boro nung la ni ha sing khe nung, for example, Paytm wo la nai. Paytm wo la nai hing khe, Paytm wo click khe di, khe nini Paytm number stao di. Paytm number stao pai ye withdraw khe di. Withdraw khe khe loge loge no nini jang ni nini wallet ni rang tang ye nini Paytm wallet wo transfer ong ye thanng nai. Hing khe bo khe Paytm bai lakhouhmo. Hing khe tre keha option nai di, bank yo nung brekhe la nai. Bank yo la nai hing khe bank option no click khe di. Boro wo nini joto suh ma khe nai, fill up khe ma souhphai nai, aini to already ang boro wo bind khe pai ha, already ang set khe pai tong ha, khe nai di bo aini account number baihkhouh tong ou, 6786918874, bo aini account number baihkhouh ye tong ou. Khe boro nrao ni bank details no fill up ma khe nai, bank account holder ni mmung, hing khe bank account number, hing khe IFSC code, abo dei rao nrao stao ye submit ma khe nai. Hing khe submit khe pai khe nrao ni rang wallet ching tang ye nini bank yo direct thanng nai. Hing khe tre bangma option tong, bo UPI rao dei, bo UPI khe no nini Google Pay yo pho lamai ou, PhonePe yo pho lamai ou, abo dei khe bangma tong ou. Bo enter UPI ID hingmo nai di, UPI yo lanai ha sing khe enter UPI ID hingmo nung Google Pay yo, for example, Google Pay yo lanai hing khe nini boro, nini Google Pay ni UPI ID boro enter khe di, boro stao di, stao pai ye submit khe di. Hing khe submit khe khe nini rang Taing sa di, jang wallet ni nini jesa rang tong ou, je nung jesa tuikhouhma abo ni motoi yo taing thanng nai, wallet ni taing nai khe nini je enter amount, abo je nung rang transfer khemo, abo khebu nini nung Paytm wo la khe Paytm wo thanng nai, bank account thanng khe bank account thanng nai. Hing khe bo khe ong ha rang brekhe ye tuikhouh, bo apps ni ching yo. Income, nini income nung brekhe ye transfer khe ye lamai. Hing khe tre mungha tong ou, nrao no ang brekhe phnuh nai. Taoh keha nai di, boro wo. Bo three dot wo phai di, three dot wo phai khe share hing ye tong ou. Mostly nrao network ma snam nai. Network snam nai man bo panda wo friend rao no nini joto klahapa brapa tongmo rao no nung share khe di. Share khe ye nini referral code bai nung brao no join khe ri di. Join khe ri ye brao no pho kaham process khe phrungpai ye ri di. Brao pho yakgu wo mane kunu khaukchimo kroi ongmo dei, kunu khaukchimo brao ni thing yo mai yag ya ongmo dei khe ye brao no pho phrungpai ye sapai ye ri di. A to Z kaham khe phrung ye ri di. Hing khe boro ching nung share khe mai ou, invite khe mai ou, invite friends direct boro pho tong ou. Nung message di de khe nai khe share khe di, share option tong ou, share wo khe di. Share wo khe khe nai di boro pho bangma option phai ou. Khe time pho ang sapai ye khnari ha, brekhe share khe nai aboro le. Khe bodei khe nrao share khe ye khe di. Share khe ye join khe ri di. Je brouh bangmo ru, abo suh no nini income phai nai. Bo apps ni ching yo nung khauha pho nung invest khe ni nang ya, zero investment wo nung nouh tong ye, nung je thing zaga tong pho income khe ye tongmai ou. Only boro, bo samung tangnai ni bo panda wo nini smartphone, laptop, desktop, kunu dami dami smartphone, abo dei rao kunu nang ya. Only nini just simple sa nini Android phone, smartphone ong pho chole ou. Khe chung boro je thing zaga tong pho tangmai ou, nung employee pho tangmai ou, ba nung kumaha samung homung chakri bokri kroi brouh pho tangmai ou, joto ni baoh ye opportunity tong ou, bo apps ni deing yo chung income khe yag naima. Khe abo no, taoh no ang joto sa ye khnari pai khna, shopping brekhe khe yag nai, akhe bo apps ni deing yo brekhe ye income phai, akhe brekhe rang, wallet ni ching yo brekhe rang transfer khe la nai, akhe network brekhe snam nai, pal klahapa brapa no brekhe share khe nai, brekhe invite khe nai, nrao no ang joto no sapai ye ma khnari nang khna. Khe nrao pho je bo ang samo dei khe ye follow khe di, step by step follow khe di, step by step follow khe khe nrao ni kunu mistake ong nai ya, khe nrao pho kaham khe no bo apps ni deing yo nrao kaham khe income khe mai ma nung ye asa khe ou. Khe so abo dei, tre mungha lastly time pho ang nrao no samo dei bo business plan phnuh nai. Bo khe ong ha Mall 91 ni business plan. Khe bo business plan no ang step by step nrao no mchiri ye sa khnari nai. Brekhe brekhe income phai, hing khe brekhe brekhe bsa ha brouh keha ni brekhe income phai, abo dei rao clearly taoh wo sa ye khnari nai. Khe bo khe bodei se nai di, level 1 wo, level 1, level 1 to 15 jora income tong ou bo business wo. Hing khe nai di level 1 wo brekhe phai, for example no brouh khrouhtham stao ha. Hing khe brouh khrouhtham, hing khe brouh khrouhha ni khe khauba phai ou, 5 rupees phai ou. Hing khe 5 rupees ong ha hing khe brouh khrouhtham khe 15 rupees monthly income ong ou. Talha ni 15 rupees ong ou. Hing khe level 2 wo je abo brouh khrouhtham rao, nini level 1 wo nung direct join khrouhtham khe rimo brouh rao no nung sa ye ri di. Abo khrouhtham no pho, brao pho, kom pho brouh khrouhsa ni khrouhtham khrouhtham stao nai, khrouhtham khrouhtham join khe ri nai hing ye brao no pho sa ye ri di. Hing khe brao khrouhtham khrouhtham stao ri khe, khrouhtham khrouhtham bai, khrouhtham hing khe, klaktham rao khrouhtham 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 khe stao khe khrouhskuh brouh ka ye thanng ou level 2 wo. Hing khe level 2 wo brouh khrouhskuh ong khe, nai di, level 2 wo khe, level 2 wo brouh hahphai ha hing khe nung aro pho brouh khrouhha ni 2.5 poisa nung mai nai. Means 2.50 poisa nung aro pho mai nai. Hing khe aro ong ha sing khe, level 2 wo nini monthly income 9 percent ong ha sing khe 22.5, 50 poisa phai nai. Khe abo dei khe per ha refer khekhlailai khekhlailai khe thanng nai. Khe refer khekhlailai khekhlailai khe pa ha tola ni tola, tola por tola, tola por tola khe sakhlailai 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 khe ye chung kaham khe mchiri ye bujai khlai ye, jan jan ni downline rao no tuinang nai. Hing khe abo dei khe tuinang khlai khe, jang chini network bu bare thanng nai, bare thanng nai, bare thanng nai, khe chini income bu tre churu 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 khe ye ong ye thanng nai. Hing khe je brouh bangmo sning se income bu phai ou. Hing khe direct wo join rimo khe tai sa dei ni, direct wo nung join rimo ha hing khe, direct nung refer khe nini referral code stao ri ye nung direct join rimo brouh ha sing khe abo bini thing yo khe nung direct 5 taka mai ou. Hing khe khauba mai ou. Khauba mai ou hing khe level 2 wo abo nung join rimo brouh rao brao refer khe ye brao share khe ye brao join khe ri pho abo ni pho income tong ou. Abo dei khe par tola por tola tola por tola khe ye 15 level jora income tong ou. Khe nrao bo business plan no nai ye tong khna, bo no kaham khe nai ye mchi di, ang pah le sasi ya, sa khe bari kau lau thanng nai, akhe video pho no bari tre lau ye thanng nai. Khe abo ni baoh panda wo ang nrao no bo pah ha 15 level jora le sa nai nang ya, boro already business plan no phnuh ye tong ou, boro nrao kaham khe nai ye mchi mai nai. Level 15 jora souh khe bsa jora chung monthly income kamai khe mai. Monthly income chung bsa jora juga mai. Abo Mall 91 business plan no nrao kaham khe nai di. Khe tini ni video basuh no, basuh ni bsing yo nrao khasaoh ha sing khe aini videos no like khe di, share khe di, comments khe di, akhe channel no subscribe khe ni ta pau di. Akhe tre nrao ni friend, kla pabra pa no pho bo video share khe ye help khe di, khe brao pho kaham khe ye bo business wo hah ye income khe mai na di. Khe so video subscribe khe ni ta pau di, khe help khe ye tong di. Nrao ni je kau kchaih mchumo rao tre tong ha sing khe tre mtui dima videos no tui ye snam khe nrao ni baoh ye helpful ong nai, abo dei rao nrao ni kauma kaham kchaih yag naima tong khe nrao videos tola wo thanng khe ye comments dei khe ye nrao ni je sa yag naima soi ye comments khe di, hing khe ang no siri hing di. Are ong khe tre tha kau ang nrao no je sa thing yo sabi mai ya ong ye thanngmo tong ou. Khe abo khe bo se, rang chung withdraw khe phuh wo, bo Mall 91 ching yo chung rang bank yo ba Paytm ba chung transfer khe phuh wo. Arphuh wo keha tre keha step tong ou, aboro khe abo step khe tma hing khe, je somoi no rang transfer khe nai, je somoi no rang lakhouh nai, arphuh wo keha transaction password snam ye ma la ou. Abo transaction password hing khe nung choung di keha, nini ATM password dei khe keha aboro pho transaction password nung rang tuikhouhmo ni password snam ye ma la nai. Khe at least mthai thaiba kari ye set ma khe nai, nung 123 ma bai de, ABCD ma bai de, ma bai nung set khe nai khe lamai ou, je nini mchumo dei. Arphuh nung kom pho thaiba le mthai ma kari nai, je nung mchumo dei no, je nini pauphlai ya khe toingmaimo ja dei khe no nung snam ye la di. Khe abo le main important se, nung abo pau tha sing khe, nung waiha le je password bano pho no nung khe la khui nai, withdraw khe la nai, arphuh next time wo nung tre waiha abo bai rang lakhouh nai ha sing khe, nini transaction password nung pau tha sing khe, nini baoh ye problem phai nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao, nrao ni transaction password no pau thao thao ha sing khe, nrao ni personal diary rao wo pho nrao soikhouh ye laruh di. Khe jate yakgu rao pho nrao ni kuno tre rang tuikhouh thing rao kma rao wo problem phaimai ya dei jat khe. Hing khe bo video nrao joto no kaham khe ang sapai ye khnari ha. Khe A to Z maha pho aini mote yo le sabi mai ya ma kroi dei khe no ma tong ha. Khe maha suh tre miss rao tong khe, tre step miss rao tong khe, nrao ano comments dei khe song di, comments dei khe siri di. Majama, nrao ni kuno yakgu rao pho problem phai ha sing khe, nrao ano comments dei khe sa ye siri mai ou. Khe joto uaingsouh ye channel subscribe khe nai ta pau di, share, likes, comments, mostly nrao help khe khruh di. Khe tini ni video basuh no joto no khakchang ha.